وذكر أن صفات المؤمنين هي حسن الخلق. فقال صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم أخلاقا. وقال صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم المؤمن صموتا وقورا فادنوا منه فإنه يلقن الحكمة. Bismillahirrahmanirrahim. Dan menyebut ia Rasulullah akan bahwa sungguh segala sifat orang mukmin, dianya itu, yaitu bagus akhlak. Maka berkata ianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula yang paling sempurna mukmin nisbah iman itu yang paling bagus mereka itu nisbah akhlak. Ureuëng nyang paleng sempurna iman, yaitu ureuëng nyang paleng gét akhlak. Jadi, kesempurnaan iman tergantung kesempurnaan akhlak. Meunyoe paleng gét akhlak, paleng sempurna iman. Meunyoe gét akhlak, gét, peue kheun sempurna iman. Meunyoe kureueng, ka keuh kureueng iman. Jadi, ukuran sempurna atau hana sempurnanya iman yaitu berdasarkan akhlak. Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila kamu melihat akan orang mukmin, hal keadaannya itu yang banyak diam, lagi yang berwibawa, maka dekati olehmu daripadanya mukmin. Maka sesungguhnya mukmin itu diajarkan akannya mukmin akan hikmah. Nyan, peugah lé Nabi, apabila takalon ureuëng mukmin le iem, óh lheueh nyan terhormat, berwibawa, nyan geuyue putôh ngon ureuëng nyan. Pakon? Karena ureuëng nyan adalah ureuëng nyang ka neubri hikmah oleh Allah Taala. Teuteumé geutanyoe ngon ureuëng nyan, nyan bermanfaat terhadap geutanyoe. Jadi, le iem dan berwibawa, terhormat, nyan adalah sifeuet ureuëng mukmin, yakni sifeuet ureuëng nyang gét akhlak. وقال: من سرته حسنته وساءته سيئته فهو مؤمن. Dan bersabda Nabi, barang siapa yang bergembira akan dianya oleh kebaikannya, وساءته سيئته, dan membuat jahat ia akan dianya oleh kejahatannya, فهو مؤمن, maka bermula dianya itu adalah orang mukmin. Ureuëng nyang seunang geuh deungon sabab keubaikan dan susah geuh nyan deungon sabab keujahatan. Tukang peuseunang geuh nyan keubaikan, tukang peususah geuh nyan keujahatan. Arti jih, até berbuat baik, seunang geuh. Até rhot dalam keujahatan, susah geuh. Nyan berarti ureuëng nyan adalah ureuëng mukmin. Ya, arti jih mukmin nyang sempurna. Jadi, ciri-ciri ureuëng mukmin, ciri-ciri ureuëng nyang berakhlak, seunang karena kebaikan, susah karena kejahatan. Ureuëng gét akai, seunang geuh watée geupeubuet kebaikan dan susah geuh watée jatuh dalam kejahatan. وقال: لا يحل لمؤمن أن يشير إلى أخيه بنظرة تؤذيه. Dan bersabda Nabi, tidak halal bagi orang mukmin oleh bahwa mengisyarah ia bagi kepada saudaranya dengan pandangan yang menyakiti ia. Hana haleue bagi ureuëng mukmin geuisyarah kepada syedara geuh nyan deungon pandangan nyang menyakiti. Isyarah ngon mata. Ya. Watée geuisyarah geuh nyan ngon mata, ya, menyakiti ureuëng laén. Nah, nyan isyarahnya hana haleue, berdosa. Meunyoe dipahami terhadap kekurangan, itamong di dalam meuupat. Wa qala alaihi salam, dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yahillu li muslimin ay yurawwi'a musliman." Tidak halal bagi orang Islam bahwa menakut-nakuti ia akan orang Islam. Ureuëng Islam peuyö ureuëng Islam laén, eh? Nyoe huköm jih hareuem, hana haleue. Jadi ciri-ciri ureuëng mukmin, ciri-ciri ureuëng nyang gét akhlak, hana peuyö-peuyö gob. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Innama yatajalasu al-mutajalisani bi amanatillah azza wa jalla. Fala yahillu li ahadihima ay yafsha ala akhihi ma yukrahu." Membuka ia di atas saudaranya akan barang yang dibenci ia saudara akan dianya barang. Ya. Ureuëng mukmin nyang geumeuduek-duek, dua droe ureuëng mukmin nyang meuduek-duek, nyan duek geuh nyan deungon amanah Allah. Arti jih deungon menjaga amanah Allah, han khianat terhadap amanah Allah. Hana haleue bagi salah satu di antara keduanya geupeupasya, geupeumasyhu sesuatu yang dibenci oleh saudara geuh nyan. Jadi, si A bék peugah atra nyang benci lé si B, si B bék peugah atra nyang benci lé si A. Peupasya rahasia gob, peumasyhu atra nyang ibenci lé gob, nyan hana gét akhlak. Ya. Akhlak nyang gét, yaitu, ya, kekurangan ureuëng laén hana tapeumasyhu. Tathom, ya, thom kekurangan ureuëng laén. Nyan kabeh hadis nyang menyatakan tentang sifat-sifat ureuëng nyang beriman, sekaligus jeuet keu tanda jroh akhlak. Wa jama'a ba'duhum alamatiya husnil khuluq. Dan dihimpun oleh sebahagian mereka itu ulama akan tanda-tanda bagus akhlak. Faqala, maka berkata ianya sebahagian ulama, "Huwa ayyakuna kasiral haya." Dianya itu bahwa ada yang seseorang itu yang banyak malunya. Ureuëng le malée. Nyan tanda jroh akhlak, baik budi pekerti. Qalilul aza, sedikit menyakiti ureuëng laén. Kasirus silah, kemudian banyak kemaslahatannya dan kebaikannya. Sudukal lisan, benar lidah. Lidah teupeugah haba nyan hana imeusulet. Qalilal kalam, sedikit pembicaraan, hana le haba. Kasiral amal, lagi nyang banyak amal. Haba dit, buet le. Qalilaz zalal, sedikit tergelincir. Hana le buet atau perkataan nyang meusireuk. Qalilal fudul, sedikit fudul. Fudul gaya terang kali tapeugah, yaitu sesuatu yang lebih daripada kadar hajat, nyang geukheun dengan fudul. Hana le geupeubuet atra nyang fudul nyan. Baik rot makanan maupun pakaian maupun peue-peue laén. Oleh nyan barran, yang berbuat baik, wasulan, yang menyambung silaturahmi, Waquran, yang berwibawa. Saburan, yang banyak sabar. Syakuran, banyak syukur. Radian, rida terhadap apa yang ditakdirkan Allah. Haliman, mudah memaafkan. Rafiqan, kasih sayang. Afifan, menjaga harga diri. Syafiqan. Lagi yang kasih sayang. La la'anan, bukan orang yang melaknat. Ya, kon ureuëng laknat gob. Wala sabbaban, dan kon ureuëng yang caci maki. Wala nammaman, bukan orang yang mengadu domba. Wala mughtaban, dan bukan orang yang mengumpat. Wala ajulan, dan tidak tergopoh-gopoh. Wala haqudan, dan bukan orang yang pendendam. Wala bakhilan, dan bukan orang kikir. Wala hasudan, dan bukan orang dengki. Basyasyan, lagi yang banyak senyumnya. Hasyasyan, lagi yang manis lidahnya. Yuhibbu fillah wa yubghidu fillah. Cinta ia pada Allah dan marah ia pada Allah. Ya. Até cinta karena Allah. Arti karena cinta oleh Allah. Até marah, até benci juga karena Allah. Ya. Han geubenci atra nyang neuyue cinta lé Allah dan han cinta atra nyang neuyue benci lé Allah. Ya. Jadi cinta karena Allah dan marah pun karena Allah. Wa yarda fillah, wa yaghdab fillah, dan rida ia pada agama Allah dan marah padanya agama Allah. Rida dan marah, ya, pada agama. Arti jih geurida pun karena Allah, malian watée geubenci pun juga karena Allah. Fahadza huwa husnul khuluq. Maka ini, dianya itu adalah bagus akhlak. Nyan lagée tipe-tipe ka teupeugah tanyoe nyan tanda-tanda ureuëng gét akhlak. Wa su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min alamatil mu'min wal munafiq. Dan ditanyakan akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada tanda-tanda orang mukmin dan tanda-tanda orang munafik. Na sahabat neutanyong bak Nabi, teuh ciri-ciri mukmin, teuh ciri-ciri ureuëng munafik. Faqala, maka bersabda ya Nabi, "Innal mu'mina himmatuhu fi shalah wa siyam wal ibadah." Sesungguhnya orang mukmin itu cita-citanya orang mukmin pada sembahyang dan puasa dan ibadah. Ya, himmah ureuëng mukmin keu sembahyang, keu puasa dan keu ibadat. Cita-cita ureuëng mukmin sembahyang, puasa dan bermacam-macam ibadat. Wal munafiqu himmatuhu fi ta'am wa syarab kal bahimah. Ureuëng munafik, bermula himmahnya ureuëng munafik itu pada makanan dan minuman seperti binatang. Meunyoe ureuëng munafik, nyan himmah jih, cita-cita jih makan, minum lagée binatang. Meudeungon nyang neupeugah bak geutanyoe, meunyoe, ya, ureuëng hanya berpikir untuk makan dan minum, tidak pada berpikir terhadap ibadat, nyan munafik. Ya. Walaupun kon munafik hakikat. Arti jih, peugah droe geusagai Islam, tetapi amal hana pernah berbuat. Ya, ureuëng nyang pike keu makan dan minum tok, ya, neupeusaban lé Nabi kal bahimah. Bahimah nyan binatang peue aki. Kiban? Sulet. Kira ti. Roh lam sifeuet hana gét. Eh? Hana gét akhlak. Mana ureuëng kheun-kheun al-kizbu ala ummati nyang leupah geucok. Eh? Ha. Wa qala Hatim Al-Asam, "Al-mu'minu masyghulun bil fikri wal ibri, wal munafiqi masyghulun bil harsi wal amal." Dan berkatalah Hatim Al-Asam yang telah ridho pada aulia Allah, bermula ureuëng mukmin itu sibuk dengan berpikir dan dengan iktibar. Dan bermula munafik itu sibuk dengan loba, dengan rakus dan angan-angan. Meunyoe ureuëng mukmin, ciri-ciri ureuëng mukmin, kesibukan gobnyan adalah berpikir, ya, tentang kebesaran Allah. Oleh nyan mengambil pelajaran, iktibar daripada, ya, sesuatu daripada makhluk Allah Taala. Meunyoe ureuëng munafék, nyan sibuk deungon bulo dan angan-angan. "Wal mu'minu aisun min kulli ahadin illa minallah." Dan bermula ureuëng mukmin itu yang putus asa daripada tiap-tiap sesuatu kecuali daripada Allah. Meunyoe ureuëng mukmin putus asa daripada selain Allah, makna jih pun tidak menaruh harapan pada selain Allah Taala. Yang geuharap hanya Allah Taala. Nyan mukmin dan nyan ureuëng nyang gét akhlak. "Wal munafiqu rajin kulli ahadin illa minallah." Dan bermula orang munafik itu yang mengharap tiap-tiap sesuatu, tiap-tiap seseorang kecuali daripada Allah. Meunyoe ureuëng munafék, nyan bak bandum ureuëng jih iboh harapan. Nyang hana iboh harapan nyang keu bak Allah. Meunyoe ureuëng mukmin, nyang geuboh harapan tok bak Allah, selain daripada Allah, putus asa. Nah. Ureuëng nyang gét akhlak, ureuëng nyang hanya berharap kepada Allah Taala. Ya, tidak berharap kepada selain Allah. Hana harap sama sekali kepada selain Allah. Nyan berarti ka sempurna. Ya. Le harap bak Allah ketimbang daripada bak selain Allah. Ya, kureueng sempurna. "Wal mu'min aminun min kulli ahadin illa minallah." Ciri-ciri lom dan bermula ureuëng mukmin itu orang yang merasa aman daripada tiap-tiap seseorang kecuali daripada Allah. Nyoe ureuëng mukmin, bak nyang dari nyang kon Allah nyan aman geuh, hana masalah sapeue. Nah, hana ye geuh, hana nyoe, hana jih. Nyang ye geuh tok, nyang hana merasa aman tok daripada Allah Taala. Laén aman mandum. Ye keu soe? Keu Allah. Keu seulaén Allah hana ye. "Wal munafiqu khaifun min kulli ahadin," dan bermula orang munafik itu yang takut daripada tiap-tiap seseorang kecuali daripada Allah. Nyoe ureuëng munafék nyang hana ye tok kepada Allah, keu seulaén Allah nyan ye mandum. Ureuëng mukmin seubalik daripada nyan. Nyang ye geuh nyan tok kepada Allah, seulaén daripada Allah hana ye. Nah. Karena akhlak bunoe ka beutôi. Segala sesuatu, ya, bergerak jih daripada Allah Taala. Meunyo na teukeudi lé Allah Taala, ka keuna bak makhluk nyan. Meunyo hana teukeudi lé Allah, ka hana. Maka keu makhluk, deungon makhluk nyan aman. Ya, nyang na ye geuh sagai, yaitu kepada Allah. "Wal mu'minu yuqaddimu malahu duna dinih, wal munafiqu yuqaddimu dinahu duna malih." Dan bermula orang mukmin itu mengutamakan akan hartanya, bukan agamanya. Dan bermula mukmin Yuqaddimu malahu duna dinihi. Itu mendahulukan akan hartanya, bukan agamanya. Wal munafik, dan bermula orang munafik itu mendahulukan akan agamanya ketiadaan hartanya, bukan hartanya. Meunyoe ureuëng mukmin, nyan gobnyan geuutamakan agama deungon harta. Meunyoe harta ngon agama, nyan geucok agama, gadôh harta hana peue-peue, hana harta hana peue-peue. Meunyoe ureuëng munafék, nyan diutamakan, peue kheun? Diutamakan harta, ya, tidak mengutamakan agama. Meusé berhadapan antara harta ngon agama. Nyan icok harta jih, hana agama, hana peue-peue. Ya, meunyoe ureuëng mukmin, nyan gobnyan geuutamakan agama, hana harta, hana masalah. Han geupeubloe agama, ya, deungon harta. Wal mu'minu yuhsinu wa yabki, dan bermula orang mukmin itu berbuat baik dan menangis ia. Wal munafik yusi'u wa yadhaku, dan bermula munafik itu berbuat jahat, wa yadhaku, dan tertawa ia. Ureuëng mukmin, ureuëng peubuet jroh. Óh lheueh nyan klik. Ureuëng munafék, ureuëng peubuet brok dan khém. Ya, jadi klik ciri-ciri ureuëng mukmin, berbuat baik, ciri-ciri ureuëng mukmin. Ya, kemudian berbuat jahat, ciri-ciri munafék, dan juga khém, le khém ngon klik nyan ciri-ciri munafék. Kon ureuëng nyang berakhlak baik. Wal mu'minu yuhibbul khulwah wal wahdah, wal munafiqu yuhibbul khultah wal mala'. Orang mukmin cinta akan khulwah dan kesendirian, dan orang munafik itu cinta ia akan berbaur dan keramaian. Nyoe ureuëng mukmin galak kaluet, galak geumenyendiri. Nyoe ureuëng munafék, ya, galak meujampu lawok dan galak lam kawan ramé. Wal mu'minu yazra'u wa yakhsyal fasada, wal munafiqu yaqla'u wa yarjul hisada. Dan bermula orang mukmin itu menanam ia dan takut ia akan kerusakan. Dan bermula munafik itu mencabut ia dan mengharap ia akan panen. Ureuëng mukmin, ureuëng seumula, geutakot atra nyang geupula nyan keurusak. Di ureuëng munafék, ibeuet kon ipula. Ya, lheueh ibeuet, iharab treuk beuna panen. Nyan bahasa kinayah. Ya. Ya, ureuëng mukmin geuseumula, geuharab, peue kheun rusak atra geupula nyan. Geutakot keurusak. I ureuëng munafék, ka ipula jih, ileuet. Bak atra nyang ileuet nyan, iharab keu panen. Ya. Jadi, ureuëng mukmin, ureuëng nyang beramal, tapi geukhawatirkan terhadap kerusakan amal. Nyoe ureuëng munafék tidak beramal, tapi diharapkan hasil daripada amal. Ya. Wal mu'min ya'mur wa yanha. Dan bermula ureuëng mukmin itu amar yang ma'ruf, wa yanha, dan nahi mungkar. Lis siyasah. Ya, untuk pemerintahan. Fayuslihu, maka memperbaiki ia. Wal munafik ya'muru wa yanha lir riyasah fayufsidu. Dan bermula munafik itu memerintah ia dan melarang ia karena kepemimpinan, fayufsidu, maka membuat kerusakan ia. Ya, meunyoe ureuëng mukmin geupeurintah dan geularang nyan untuk mendapat sebuah kekuatan. Watée kana kekuatan peubuet, yuslih, yaitu mendatangkan kemaslahatan terhadap umat. Lé munafék dipeurintah putra nyang ipeurintah ditham putra nyang itham nyan untuk mendapat kepemimpinan. Watée meurumpok kepemimpinan putra ipeugét, fayufsidu, peugét kerusakan. Wal aula ma yumtahanu bihi husnul khuluq as-sabru alal adza wa ihtimalul jafa. Dan bermulai si aula-aula barang yang dicobakan dengannya akan bagus akhlak, itu sabar di atas menyakiti dan menanggung kekerasan. Ya, nyan bunoe ciri-ciri kali. Nyan peugah lé Imam Ghazali, nyang paleng gét untuk tacoba jroh akhlak geutanyoe atau hana jroh, yaitu saba di ateueh menyakiti. Até sakiti teuh lé gob, ya? Saba. Nyan meunyoe ék saba, ka gét akhlak. Ya, meunyoe hana ék, ya, nyan berarti gohlom gét. Nyan ihtimal jafa, menanggung kekerasan. Ya. Na kekerasan ureuëng laén ateueh geutanyoe, sabar. Wa man syaka min su'i khuluqi ghairih, dalla dzalika ala su'i khuluqih. Dan bermula siman yang mengadu ia daripada jahat akhlak lainnya, niscaya ditunjuki oleh demikian di atas jahat akhlaknya. Ureuëng nyang mengadu brok akai gob, nyan jeuet keudali bahwa droe brok akai. Hora jeuet keudali, meunyoe gobnyan gét akai, hana geumeungadu lé keu brok akai gob, geusaba ju. Ha? Ya. Ureuëng nyang mengadu terhadap brok akai ureuëng laén, brok peurangui ureuëng laén, nyan jeuet keudali bahwa droe geuh pun mantong brok akai. Meunyoe droe geuh hana brok akai kiban, hana geumeungadu lé brok akai gob. Pakon hana geumeungadu lé? Geusaba. Nyan makna jih. Mengadu nyan kon kareuna han ék theun. Ya? Ya. Ureuëng hana saba di ateueh menyakiti, ya, berarti gohlom jroh akhlak. Jeuet nyan naseuhat. Bék that ka meurapat takheun, ya. Nyan naseuhat. Maksud kebaikan kepada ngon untuk tapeuseulamat jih. Jeuet. Nyoe makna nyoe brok ureuëng nyang mengadu brok akhlak gob jeuet keudali brok akhlak droe geuh. Makna jih kon brok akhlak nyang desya geuh, eh? Pulan si pulan, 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 ipeugét keu lôn. Ya, hana cocok sagai. Nyan berarti bak gobnyan peue? Hana saba. Bunoe wa aula ma yumtahanu bihi husnul khuluq as-sabru alal adza. Ya. Nyang paleng aula untuk taneuk peugét keu tes, untuk tates droe teuh geutanyoe ka gét akhlak atawa gohlom, yaitu saba di ateueh menyakiti, saba di ateueh kekerasan. Ban tameungadu, ya, berarti hana saba. Meunyoe ureuëng ka geusaba, hana lé meungadu. Ya, watée geumeungadu, nyan berarti bukti gobnyan hana saba. Meunyoe gohlom saba, nyan berarti, ya, gohlom gét. Fa inna husnal khuluq ihtimalul adza. Pakon geupeugah, ureuëng nyang meungadu brok akai gob, nyan jeuet keudali gobnyan brok akai. Karena sesungguhnya bagus akhlak itu menanggung menyakiti. Brok ureuëng gét akhlak, nyan ék peutheun, ék saba di ateueh menyakiti yang dilakukan lé ureuëng laén keu gobnyan. Maka sungguh diriwayatkan akan bahwa sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada ia pada suatu hari itu berjalan dan besertanya Rasul Anas. Maka didapatkan akan dianya Rasul oleh orang Badu. Fajazabahu jazban syadidan, maka menarik ianya Badu akannya Nabi akan sebagai tarikan yang kuat. Jadi bak siuroe Nabi teungoh jak-jak ngon Anas bin Malik. Meureumpok deungon ureuëng Badu. Ya, ureuëng Arab lam gampông. Itarek teuh Nabi. Brat itarek Nabi. Wa kana alaihi burdu Najrani, dan adalah di atasnya Nabi itu burdah nanggroe Najran. Nah, Najrani. Rida dah. Ya. Ya. Ghalidul hasyiah, yang tebal pinggirnya. Jadi, ja burdah Nabi neupeuduek, neupeukeue, neusawak bak bahu, binéh jih nyan, ya, burdah Najrani nyan binéh jih, lingkaran jih nyan ija teubai. Qala Anas radhiyallahu anhu, berkatalah Anas radhiyallahu an, "Hatta nazartu ila unuqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qad asarat fihi hasyiatul burdi min syiddati jazbihi." Neukheun lé Anas, sehingga ulôn kalon kepada takue Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguh berbekas padanya takue oleh pinggir burdah daripada brat itariknya burdah. Sampai neupeugah lé Anas meuri mirah. Ya, takue Nabi nyan meuri mirah ngon keuneuk gara-gara ija rida, dubnan brat itarik lé ureuëng Badu. Mirah takue Nabi. Ya. Faqala, maka berkata ia Badu, "Ya Muhammad, habli mimma lillah alladzi indaka." Hai Muhammad, berikan olehmu bagiku daripada harta Allah Taala di sisi engkau. Ya. Ditarik ija nyan, irintak, ya. "Hai Muhammad, harta Allah nyang na bak droen bi keu lôn." Faltafata ilaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dhahaka. Maka berpaling kepadanya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa dhahaka, dan tertawa ya Nabi. Teukhém Nabi. Ya. Meunyoe dhahaka nyang berarti, peue kheun deuh igoe. Eh? Ya, teukhém ureuëng. Meunyoe tersenyum, tabassama. Nyoe berarti brat lucu, teukhém Nabi. Ya. Summa amara bi i'taihi, kemudian perintahnya Nabi dengan memberinya si Badu. Ya. Teuka meunan dirintak rida bunoe. Muhammad, harta Allah Taala nyang na bak droen bi keu lôn. Deungoe lé Nabi ateueh Badu nyan neukhém. Kemudian peugah bak Anas, "Jok." Ya, bahasa dia, "Jok péng." Ya. Nyan akhlak Nabi. Walamma aksarat Quraisyun idza'ahu wa darbahu, qala, "Allahummaghfir liqaumi fa innahum la ya'lamun." Dan manakala memperbanyak oleh orang Quraisy akan menyakitinya Nabi dan memukulnya Nabi, niscaya berkata ianya Nabi, "Allahummaghfir, ya Allah, ampuni bagi kaumku, fa innahum la ya'lamun." Maka sesungguhnya mereka itu tidak mengerti. Watée ureuëng Quraisy nyan ka brat sakiti Nabi. Nah, ipoh Nabi, ipoh para-para peue kheun para pengikut Nabi dan ureuëng Islam. Ya. Dan termasuk Nabi nyang keunong menyakiti dan keunong poh. Neumeudoa lé Nabi, "Allahummaghfir." Ya Allah, neupeuamphon bagi kaum lôn. "Fa innahum la ya'lamun." Nyan awaknyan hana jiteupeue. Hana jiteupeue lôn nyoe rasul droen. Hana jiteupeue nyang lôn ba lé lôn nyoe beutôi. Karena hana jiteupeue maka ipoh lôn, isakiti lôn. Neupeumeu'ah. Ya, awaknyan, ya Allah. Nyang ureuëng Taif, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, neubri hidayah keu kaum lôn. Nyan awaknyan icruk lôn, ya, karena hana jiteupeue. Ya. Ya. Kemudian, beliau ulôn tidak lego atau meunan-meunan. Droeneuh dua murid hana peungamal sapeue, kan na lego. Lego tanyong. Lain that lé yo. Hana peugah memang. Sehingga sendiri berpeugah. Hai, na hai jok meunong. Oh, na. Ada kita ya. Tak ada hana peugah. Berpeugah, berpeugah. Dia berpeugah nyan, pertanyaan ni, nyan na termasuk munafék ureueng nyang peugah nyang perkara geutanyoe. Ka geutanyoe. Hana ni geupeugah, peugah geutanyoe. Kamu sudi. Laén dah. Geupeugah. Dan geupeugah nyan, na termasuk ureueng nyang peugah nyan, na, jadi munafék. Geutanyong lé ureueng, "Pakon droen ngon pulan ka jareueng?" Gitu ya. Ya. Beureukan krab that. Na masalah bacut. Putra masalah, pulan-pulan. Ya? Nyang pulan-pulan nyan keujadian. Na keujadian. Nyan hana itamong lam sulet dan hana itamong dalam membuka sesuatu nyang ibenci oleh ngon. Nah, nyan berarti tapeugah keujadian. Meunyoe sulet, nyan kareuna sulet. Meunyoe nyoe, tapeugah pakon alasan teujadi meunoe, tapeugah tu pulan-pulan, atau pulan nyan keunyataan atau keujadian tu kan. Nyan hana bupu. Ureueng tanyong nyan nyang geuboh-boh umu, eh? Beutôi hana peureulèe, ya. Nah, hana peureulèe ni. Seandai jih, kadang-kadang ngon hana geuteupeue nyan, gobnyan pih meutamah seulamat geuh seubeuna jih, teuh hana geuteupeue. Até ka geuteupeue teuk, ka beurubah sangkaan. Ka, oh, ka cocok berarti parah jih berarti, ya, kan? Yoh hana geutanyong ka hana peue-peue. Ha, bang ka geutanyong, ka tapeugah geutanyong. Oh, hana cocok sagai jih meunan. Ka berprasangka. Nyang itamong ureueng nyang teumanyong nyan itamong di dalam kalam fudul. Haba hana peureulèe. Seandai jih geulantoe geutanyong nyan bak geutanyoe geukheun astaghfirullah, laba. Atau geukheun subhanallah, laba. Nyang geukheun astaghfirullah kadang roh lam watèe mustajabah. Nyan, peuampon dosa lé Allah, ka rayeuk that mantong. Qila inna hadza yaumu Uhud, falidzalika anzalallahu ta'ala fihi wa innaka la'ala khuluqin adzim. Dikatakan orang, sesungguhnya ini kejadian itu pada hari perang Uhud. Maka karena demikian diturunkan oleh Allah Ta'ala padanya, wa innaka la'ala khuluqin adzim. Sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, itu sungguh di atas akhlak yang sangat besar. Nyang keujadian jih dalam perang Uhud. Ya, watèe ureueng ipoh Nabi. Ya, payah thom Nabi. Ya, na padub-padub uroe nyan peuubat Nabi. Neupeuubat lé para sahabat. Brat luka Nabi. Sabab Nabi sasaran watèe nyan untuk dibunuh. Ya, tapi hana terbunuh Nabi, luka Nabi brat. Ya, trok padub-padub uroe baru puléh. Terbunuh dalam perang nyan yaitu Saidina Hamzah, ya, nyang brat that weueh Nabi. Jadi watèe lagèe nyan neulakèe amphon, ya, bak Allah Taala. Treun teuk ayat, "Innaka la'ala khuluqin adzim." Sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, benar-benar ya, berada di atas budi pekerti yang sangat besar. Nyan tanyong lé ureuëng nyang surah, ha? Kiban akhlak Nabi? Nah, akhlak Nabi adalah Quran. Tanyong lé ureuëng bak Aisyah, "Kiban akhlak Nabi, ya Aisyah?" Jaweueb lé Aisyah, "Akhlak Nabi adalah Quran." Peue makna akhlak Nabi adalah Quran? Karena Al-Quran mengatakan, "Innaka la'ala khuluqin azim." Kan makna jih dari A sampai Z, dari Fatihah sampai Qul a'udzu birabbin nas, nyan berarti akhlak Nabi nyan, kon nyan untuk jih. Ya? Ya. Kiban akhlak Nabi Al-Quran? Karena Al-Quran mengatakan, "Innaka la'ala khuluqin azim." Ya. Al-Quran yang mengatakan bahwa Nabi, ya, berada di atas akhlak yang sangat besar. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim.